بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола فضيلة الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلمасде салат битӀиялъул, цинги хиралъиялъул бицулеб бакӀалде щун. Ал-Имаму Гъазалияс, рахӀимагьуллагьас, байбихьулев ву, روي, бицана, أنه صلى الله عليه وسلم جاء ذات يوم, цо къуялъ гъов вачӀанила, والبشرى ترى في وجهه, ай гъосул гьурмада руххелги загьирлъун. فقال, цинги гъос абуна, إنه جاءني جبريل, жиндихъе Жибрил вачӀана, عليه السلام, فقال, гъос абуна, أما ترضى يا محمد, мун разилъуларищила, я МухӀаммад, أن لا يصلي عليك أحد, цониги чияс дуде салат битӀуларила, من أمتك إلا صليت عليه عشرا, дуца гьесде данде 10 битӀун гуруго, ал-Имаму АхӀмадица жиб бицулеб бугеб. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола, нилъеца жиб-жиб тӀухьул авалалда битӀулелдасан ккола, والصلاة والسلام абун. Цинги щиб магӀна кколеб салаталъул, щиб магӀна кколеб саламалъул абун. Гьаниб салат абулеб магӀна гьеб кколеб буго, цинги чанго батӀа-батӀиял гьарулел гьелъие, цинги магӀнаби. قيل هي ثناؤه وتعظيمه عند الملائكة, Аллагьасда аскӀоб гьеб бугила, цинги гьев вецци, гьев кӀуду гьави малаикзабазда аскӀоб, ал-Имамул Бухарияс бицулеб хӀадис халабун. قيل абуна, рахӀмат, Аллагьасул рахӀмат бугилеб аварагасда лъулеб, صلى الله عليه وسلمасда, Тирмизияс бицулеб халабун. وقيل هي الاستغفار абун. Гьеб ккола Аллагьасул рахъалдасан бугеб. Амма малаикзабазул рахъалдасан бугеб щибин абунани, هي الدعاء, дугӀа бугила. Ал-Имамул Бухарияс бицулеб хӀадис халабун, ولا خلاف في الحقيقة بين هذه الأقوال, цинги гьал акъвалазул хӀакъикъаталъул хилаф гьечӀила. ХӀакъикъат цо мурад бу. لأنها منهم بمعنى الدعاء الشامل للدعاء بالبركة وبالمغفرة, баракаталдалъунги, магъфираталдалъунги гьеб кколила дугӀа, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе гьабулеб. Амма муъминзабазул рахъалдасан инс-жинал халабун, гьелъул магӀна щибин абунани, дугӀа кколеб бу, ай طلب ما ذكر له, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе цебехун рехсараб жо тӀалаб гьаби бугил. Гьеб хъвадулеб бу Ибну ХӀажар ГьайтамиясАддурару ал-Мандуд абулеб жиндир тӀехьалда жаниб, Аддурру ал-Мандуд абулеб жиндир тӀехьалда жаниб. Ва гьаниб суал буго цо-цоя цӀехолеб. Нилъеца аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе цӀалун Къулгьу-алхӀамалъул кири кьолила, нилъеца гьеб кьезе хӀажатав чи вугищила гьевин абун, нилъеца жо кьезе гъосие. Нилъеца кьолеб махалъ, сайгъат кьезе бегьула хӀажатасеги, хӀажатав гурев ресалда вугесеги, хӀажатасе хӀажатлъун букӀула гъоб, ресалда вугесе щиблъун букӀулеб, кӀудуавилъун букӀула гъоб. Гьебги хъвадулеб бу Ибну ХӀажарица гьебго тӀехьалда жаниб. فقال ابن عبد السلامица абуна: ليست صلاتنا عليه شفاعة منا له, нилъеца аварагасде битӀулеб салат гьечӀила, нилъеца гъосие кумек гьаби, فإن مثلنا لا يشفع لمثله, нилъ гӀадинасел гӀадамаз гъосда релълъарасе шафагӀат кумек гьавулар. ولكن الله أمرنا, Аллагьас нилъеда амру гьабуна, بالمكافأة لمن أحسن إلينا, нилъее цо чияс лъикӀлъи гьабураб махалъ, нилъ рукӀине нилъеца гъосие данде жо гьабулевлъун. Гьединго нилъее цо чияс нигӀмат кьуниги, пайда гьабуниги данде жо гьабулелъун. Нилъ гӀажизлъанани, فإن عجزنا عنها كافأناه بالدعاء, нилъеца дугӀаялдалъун гьабилила гъосие, нилъ гъосие данде жо гьабизе гӀажизлъанани. Гьеб цо магӀна, цоги магӀна. Хъвадулеб буго طلب زيادة درجاته, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул даража тӀадегӀан гьабиги бугин абун. Цинги Аллагьасда гьари гьесул даража тӀадегӀан гьабейин абун. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. وقال, аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: من صلى علي, щив чи вугониги жинде салат битӀун, صلت عليه الملائكة, малаикзабаз гъосдеги битӀула салат. من صلى علي في كتاب, жинца хъвалеб тӀехьалъулъ гъос жинде салат битӀарагӀан заманаялъ, لم تزل الملائكة, малаикзаби тӀаса уларо, تصلي عليه, гъосде салат битӀулеллъун, ويستغفرون له, гъосие мунагьал чури тӀалаб гьабулеллъунги. Гьаниб нилъеда лъазе ккола, тӀарикъаталъул тӀухьдузда батулелдасан ккола. Устарчиясе щвечӀунани, гьев чи салат битӀиялда тӀадчӀей абун чӀелила. А жиндие тӀадехун и гъосие щвечӀониги даражабаз, жив вугеб бакӀалда гъосие гъолъ пайда гьабизе бугин абун. Гьелъ нижер насихӀат буго, лъазего лъалареб бакӀалдеги ун, устар ккунин абун цо чи вукӀиялдаса, я истилахӀалъул цӀунакъуни абуларев, яги шариял хӀудудазулъ жиндир щибгода щив гьечӀев, цинги ва жиндие битӀараб санад силсилаялъул рахъалдасан бухьенги гьечӀев чиясда аскӀов мурид абун вукӀиялдаса, гъов чиясе лъикӀаб къасе-къад чӀечӀого салат битӀулев вукӀи. БичӀчӀулев вуго нужеда? Я. Цинги цо цеве ккарав тухтерасухъе иялдасаги досие лъикӀаб буго, магӀардаса бакӀарун багӀа мучаридал чайги абун чай гьекъулев вукӀи. Гури вугеб? Лъалареб жо бугеви? Я. БагӀараб мучари чухьуе даруилавулан дун йитӀина мах. Гьелъаб салатги унтарал нилъер чахьазе дару гӀадинасеб жо. Гьелъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салатги битӀизе ккола гъосул цӀар бахъидал. Авараг вачӀана, цинги Абу-Бакар асхӀаб ана, ГӀумар асхӀаб вачӀана, ГӀали асхӀаб ана абун, тӀубараб сагӀаталъ гаргадилев цо чи, я саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гуро, я радияллагьу гӀангьу гуро. Гьев чи вуго, щибго жинца бицулев гьавулелъул цӀан пер гьечӀев чи, цӀуру гъурурав чи, жуго цӀурурав чияс цугидал хинарули? Гьарулар. Гьеб буго гӀан Аби Зар радияллагьу гӀангьуясдасан бицулев ву, Ал-Мунзирияс рехсухъе, къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: «Ала ухбирукум биабхалин наси?» Жинца нужеда бицилищила бищунго бахилав чиясдасан? АсхӀабзабаз абулев: «Бала», – абун. Гьаниб «нагӀам» абизе бегьуларо, «нагӀам» абун гӀаксаб магӀна бачӀун. «Бала, аласту бираббикум, бала», гурищха? «Бала, я Расулаллагь, бицейин», – абун. Къала абуна: «Ман зукирту гӀиндагьу», щив чи вугониги жив, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинда аскӀов рехсон, «фалам юсалли гӀалайя», жинде салатги битӀичӀого, «фазалика абхалун нас», гьев вугила гӀадамазул бищунго бахилав, бищунго бахилав. Гьелъ абула аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде Нужеца гӀемер салат битӀейила, Аллагьас нужее рахӀматалъул муцӀби рагьилила. واعلموا أن الصلاة علي تشرح الصدور, керенги гӀатӀид гьабула, وتزيل الهموم, гьаммал ургъелалги тӀасайинарула, وترفع مقام العبد, лагъасул макъамги тӀадегӀан гьабула, فيسمو بها إلى الدرجات العلى ومنازل الشريفة, тӀадегӀанал даражабазде Аллагьас гъов вахизеги гьавулил. Гьел гӀарабазул шагӀирасул рагӀи ккола: إذا أكثرت الصلاة على الذي صلى عليه الله في الآيات, дуца салат гӀемер битӀидалила гьев аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, Аллагьас аяталъулъ рехсулев вуго, صلوا عليه абун, وجعلتها وردا عليك محتما, дуца гъов чӀван къотӀарав вирдлъунги дуца гьабидал, لاحت عليك بشائر الخيرات, дуда тӀад загьирлъулила Аллагьасул рахъалдасан ругел лъикӀлъалабазул гӀаламатал абун. Гьел тӀарикъат абулеб жо, хӀакъикъаталда гьелъул баракат гӀела тӀукӀа жо гьечӀониги, авалалда вугев чияс 700 радал 700 бакъанида, 1400 салат аварагасде битӀула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. Анкьида жаниб кколеб рузман сордоялъ битӀулеб салатги халабун, 10 000 салат. 10 000 салат битӀулев чи чан ватулев тӀарикъаталда гьечӀел чагӀазул? Чан ватулев? РукӀуларелъидал гъол, дуда щиб лъалебин абиз бе нужецайид. Дуда щиб лъалебин абиз бейилан, бетӀерги хъахӀлъун букӀичӀани, дуниялги сверун Хасавюрталиги щун вугичӀани, гурищха? Гьав Хасавюрт базаралда гьаюрай гӀаданалда яги гьавурав чиясда вачӀизеги вачӀун чияс абиз бейилищ дуда даран щиб лъалебилан? Бейлиле? Я. Щайгурелъидал, ва жану лъагӀел барамал лъала, кин гъоз бичахисиги гьабулеб, кин даран базарги лъалеб, кин математика лъалеб, кин связь букӀулеб, щиб букӀулеб. Гьедина жо буго. Гьелъ кӀванагӀан гӀемер салат битӀизе ккола нилъеца, жакъа нилъер заман буго чӀанда заман, чӀанда заман гьечӀого букӀиз. وقال صلى الله عليه وسلم абулев гьединанго: من صلى علي, щив чи вугониги жинде салат битӀун, صلت عليه الملائكة, малаикзабаз гьесдеги салат битӀулила. فليقلل العبد من ذلك أو ليكثر, яги цӀикӀкӀун битӀе гъос, яги дагь битӀе. Малаикзабаз цӀикӀкӀун битӀизе къварагӀанани, гъосги цӀикӀкӀун битӀе. Гьеб нилъеда малъулев вугев жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеда жиб лъазе кколеб, лъазе кколеб. Салат битӀизе суннатал бакӀал рехсулел руго, цинги каки чурун хадуб, черх чурун хадуб, таяммум гьабун хадуб, магьдиниялда хадуб, как ахӀиялда хадуб, къамат гьабиялда хадуб, гьединанго цинги макьидаса ворчӀун хадуб, тагьажуд бан хадуб, гьединанго хутӀбаялда хадуб. Цо чӀужу гьарулейго дуе пуланав чиясул яс пуланасейин абун. Махалъ гъола хадубги салат битӀизе, кьижизе букӀидалги салат битӀизе, машгиталда аскӀусан уллавги салат битӀизе, буго тӀухьдузда жиб цинги бихьизабун. Гьединанго сапаралъ вахъизе букӀидалги, машинаде рекӀиялда аскӀовги, гьединго рузман къуялъги, сурдуялъги, базаралде вахъулавги салат битӀизе, рукъу вачӀулавги салат битӀизе, хутӀбабазулъги, гӀидалъул цинги хутӀбаби рукӀа, рузманалъул хутӀбаби рукӀа, гӀидалъул такбиратазда гьуркьубги, Аллагьу акбар абун такбир бачулаго, гьединго кагъат хъвадулавги, гурищха, авалалда, ахиралда, ва гьединго салатул жаназаялъул как балавги салат битӀизе, ургъалида аскӀовги, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله абун, гьединго цинги ургъел пашманлъи, унти ккеялда аскӀовги, гьединанго хӀежалъулъги лаббайк бачулаго салат битӀизе, гъанкъиялда, хӀинкъиялда аскӀовги салат битӀизе, ще ургъел бурхулеб жо букӀиялъ, пашманлъи бурхулеб жо букӀиялъ салат, дугӀаялъул авалалдаги, бакьулъги, ахиралдаги ще, гъов салат къабул гьабулила, гъов гьоркьов вугев нилъеравги Аллагьас живго толарила цадахъ. Гьединго цинги хубалда аскӀобги салат битӀизе буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, «Ассалату вассаламу гӀалайка» абун, жукъ хулеб махалъги «Бисмиллагь, саллаллагьу гӀала МухӀаммад» абун, гьединго дараналда аскӀобги буго, гӀин зузудиялда аскӀобги, хӀетӀе цӀунцӀахиялда аскӀобги, васият хъваялда аскӀобги, «Гьаза ма авса бигьи ГӀумар», мисалалъе бусан, ГӀумарил цӀар буго чи, «Ва гьува яшгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна МухӀаммадан расулуллагь». Гурищха? Гьединго къуялъул авал-ахиралда, чинхъиялда аскӀоб, цо жо кӀучараб махалъ, «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад», нилъеца абула салат битӀилан цо жо рекӀелъ щоларого бугеб махалъ, кӀучиялда, хӀинкъиялда аскӀобги, цо жо берцин бихьараб махалъги, гурищха, цо лъикӀаб чу берцин бихьулеб салат битӀел аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гьединго редиска ккоялда аскӀобги, хӀамил гьагӀиялда аскӀобги, гьединанго мунагь гьабиялда аскӀобги гъов чуризе букӀизе, ще Аллагьас гъов салат къабул гьабулеб букӀиналъ, хӀажат жиндие загьирлъараб махалъги, цинги гьединго цо чиясде тугьмат гӀутӀизабулеб буго, гьеб махалъги салат битӀейила, гъовги вацӀцӀад вукӀун, вацал данчӀвараб махалъ, къавмгун ватӀалъулавги данделъун хадуб Къуръан лъугӀиялда аскӀоб, калам байбихьиялда аскӀоб, авараг рехсиялда аскӀоб, гӀелму малъиялда аскӀоб, хӀадис малъиялда аскӀоб, фатва кьеялда аскӀоб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар цинги жинца хъваялда аскӀобги, амма цо-цояз къукъамун хъвала СГӀЛ аму, гурищха, СССР киниги битӀун букӀули? Я, букӀулар. Гъодин бегьулар гъоха. Цинги СССР-илан хъвазе бегьулар. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гурищха, гъодин хъвазе ккола. СССР-ал гьанир рукӀулароха, СССР-ал. Цинги цо-цо нижеда абизе бегьила, интернеталда цо-цо нужер букӀунеб гъубайилан. Чанги неца гъолъула копировать гьабун, чангиязда ккола нису компьютерал нахъа хакерайилан. Дида гьеб компьютер гӀемер лъаларо, цохӀо жанивги гӀодукӀун бачи гурони, бичӀчӀулеб гури. Неца гьабулеб жо, нижерго бажариялъул къадаралъ гьабулеб жо, гӀемераб жо букӀула, нижер заманги гӀолареб, гьединанго цинги нижер, цинги цӀикӀкӀун гъолъие опытги гьечӀебха. Опытги гьечӀеб. Гьелъ чанги жо букӀула нижее букьаниги гъодинан хутӀулеб. Гьеб Аллагьасдаги нижедаги лъаларищха? Цинги гьебги кӀучезе рекъоларо. Цо-цояз бачӀун нижехъ: «Ассаламу гӀалайкум, ассаламу гӀалайкум, ассаламу гӀалайкум». Гьеб мехалъ хадуб бачӀун салам нилъее жаваб щай кьолареб? Салам кьунщинав чияс саламал жавабал кьулугун, дун гъожан вукӀизе ккола: «Ва гӀалайкум ассалам, ва гӀалайкум ассалам, ва гӀалайкум ассалам, ва гӀалайкум ассалам», кинабго хӀалтӀиги тун. Гьел диналъул вацалги яцалги, дица нужее оптом кьулеб жакъаго: «Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь». ЧӀухӀун гуро вугев, бичӀчӀулеб гури? Гьелъ нилъеда цо чияс ва Дагъистаналда бугеб унти бу, Дагъистаналда бугеб унтиха, къватӀиса гьадурги гӀадамал нежниро. Унти буго, нилъер жив-жив чиясе жинди-жиндиргун ургъел букӀуларо, гьеб буго гьаниб бугеб балагь. БичӀчӀулеб нужеда? Жиндиргун ургъел гъов чиясе букӀуларо. Жиндиргун ургъелха. Цо чияс нижеда гьаниб 100 нуха цӀехана цого суал. Цого суал. 50 гӀалимчияс гъосие гъо баянги гьабун, хадуги къваригӀана гъосие нижер. Ще, нецаги гъосие нух батуларищилан. Ва цо нуха кьун лъугӀана, 10 чияс бетӀерун тизеб ккули? Ккулиле? Кколарелъидал. Цо дибирас абуна, варата къо вугев, лъавав цӀар тӀамураб махалъ, лъугӀана хавац дур бухьен абун. 100 чияс хвегун тун, 100 чияс бетӀерун тизеб ккулебиле? Кколарелъидал, щай гъозул заман хвезабули? Бегьили заман хвезабизе? Бегьулар. Эв райони имама цӀакъ арай абуна, жинцайила районалда вугищинав дибирасухъе ахӀараб махалъилан абунас, 6 сагӀаталъ кӀалъазе кколев вугулев жо 5 минуталъ кӀалъанан. 6 сагӀат. 6 сагӀаталъ гьоркьо-гьоркьо кӀалъани чи холари, мозг бакъвала гьев чиясухъ, мозг бакъвала. БитӀараб дунел дагат гьавун вукӀичӀо. Мозг бакъвала чиясул. Эма лъагӀелдаса лъагӀелде, яги гьанталъ муцале. Цинги гъол мозгал риччизарулищ рукӀилан тӀаде панш башун лъинги гьабун. Бегьуларелъидал. Гьанже телефоналъ хӀарма цӀехезе ккеларищ хъизан алу, Мун вачӀа, илигам трубка гӀодулъ лъоларелъидал, гьеб махаги абизе буго нуеца, ва барахщарав чи единицалъ барахщунгил гьеб махаги абизе буго. Гьеб махаги щвана гӀайиб. Гьелъ бегьуларухъ, вацал, цохӀо живго гурони чиясда вихьичӀо данде кколар. «من لم يهتم بأمور المسلمين فليس منهم». Щив чи вугони бусурбабаз ургъел гьечӀев, гьездасан гьечӀо. Гьеб жакъа умматалде ккараб унти. Напси, напси, гьанирго ахӀделуго, махӀшаралда шафагӀат киб нилъеца гьабулеб, гьанирго ахӀделуго чагӀаз. Гьабулевила дун, дун, дир напсинаб гьабулар. Гьел цоцал гӀандулъи къварилъиги бичӀчӀизе ккола, лъазе ккола. Гьебги дир насихӀат ву. Гьаб нуеца нужее рехсараб жо, Ад-Дурру ал-Мандуд абулеб Ибну ХӀажар ХӀайтамиясул тӀехьалдасан босараб. Хасаб тӀехь буго гъосул, салаталъул хӀакъалъулъ жинца хъвар. Интернеталда жаниб буго гъох. Фадилатул истигъфар, мунагьал чури тӀалаб гьабиялъул хиралъийила. ХӀакъикъаталда нилъер заман буго гӀемераб истигъфар гьабизе кколеб заман, гӀемераб мунагь букӀиялъ. Къала ТагӀалаяс Къуръаналда жаниб хъвалев: «بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة», гьел гӀадамал жодоца къабихӀа мунагь гьабураб, зинаялде релълъараб, «أو ظلموا أنفسهم», яги гьелде щвечӀебха, убачаби гӀадинасеб жалалалъ тафсир гьелъие абулеб киниги, «ذكروا الله», гьел гӀадамал ругила жодода Аллагьасул гӀакъуба-гӀазаб гьелъухъ бугеб рекӀеде щулел гӀадамал. «فاستغفروا», цинги жодоца мунагьал чуриги тӀалаб гьарулел, «لذنوبهم», жодор мунагьазе. ХӀакъикъаталда мунагьал чуриги тӀалаб гьабулев вукӀун Аллагьас гьеб къавмалъе гӀакъуба-гӀазаб кьоларо. Щай гьеб Суратул Анфалалъул 33 абилеб аяталда хъван: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم». Аллагь жив гьечӀила гьеб къавмалъе, ай къурайшазе, жинца гӀазаб гьабулевлъун мунги гъозда жанив вукӀун, Бичасул авараг. «وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون». Гьединанго Аллагь гьечӀила гъозие гӀакъуба-гӀазаб гьабулевлъун, гъол мунагьал чури тӀалаб гьабулелги рукӀун. Гьел тӀухьдузда хъвалеясан ккола тафсиралъул тӀухьдузда жаниб, цо-цо салафаз абунила, кӀиго аман букӀанин цӀуни жодое, цо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо истигъфар, цуяб анила, цуяб хутӀанин абун. Нилъер жакъа хутӀараб жо бу цинги цӀуни, гьеб ккола истигъфар, мунагьал чури нилъеца гӀемер гьаби. Ва къала тагӀала, гьес абуна цоги Аллагьас Къуръаналда жаниб: «والمستغفرين بالأسحار», радакье рахъун жодоца мунагьал чури тӀалаб гьабулел. Гьел хӀакъикъиял муъминзабазул хӀакъалъулъ абулебги. Нилъераб кинабго проблема решать гьабула, киналго Аллагьасде руссун мунагьал чури тӀалаб гьабулеб бугунани. Ал-Инсан фондалги къварагӀуларо, цогидабги къварагӀуларо, киназго цадахъ рекъун истигъфар гьабулев вугони. КъварагӀули? КъварагӀулар. Нуца абизе бегьулеб киб хъван бугебилан, цо талихӀ бан ичӀес МухӀаммад гьечӀев вукӀарасда цӀа квеш бихьила, фондалъул кӀудияв. Гьеб Къуръаналда жаниб хъван буго гьединан. Нижер рагӀи гуро бугеб. Щиб? Суратул Гьудалъул 3 абилеб аят. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن استغفروا ربكم. Нужеца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабунани, ثم توبوا إليه, нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, يمتعكم متاعا حسنا, Аллагьас нужее кутакаб гӀумру кьезе бугел. Ал олигархазул гӀумру, гьадинго эсеб жо, юрунда, бичӀан щведа. Гъозул загьир гурони душевный, жаниса гъозул букӀуларо, жаниса рукӀула гъол, цинги Къуръан цӀализе жиб-жиб къуй щущума ккула хӀалаласан тӀадеха. Нужее загьирги батӀин кинав кьезе бугел, يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى. Нужее дуниялалъул рукъу бугеб заман халабун. Нуж рукӀизе унгого лъикӀаб хӀалаласан. Гьеб Къуръаналда щаклъизе бакӀ нилъер рукӀизе бегьилароха. Цинги бусурбабилан цӀарги букӀун бегьилищха? Ишкал гьечӀо гуро нилъер. Гьелъ проблема къварагӀун бугищ решать гьабизе? استغفروا وتوبوا. ЦӀа бигьа гьеб жо. Бугищха нилъее бокьун? Решать гьабизе гьечӀо. Цо чиясе къварагӀун буго чорхол унти сахлъизе, больницаялъеги ине бокьулеб гьечӀо. Данде кколей динан? Гьедин данде кколаро. КъварагӀун бугищ, къасе ругьизегӀан кӀула. НилъгӀан Аллагьас нигӀматазул тӀерхьизабураб уммат батиларо. Цогидал гӀадамазе гьеб гьечӀо бусурбабазе гӀадинан. Нилъ руго Аптекаби ругел кьер-кьерал, фальшивый гуре жакъа гӀадинасел, хӀакъикъиял, гьеб мехалъги даруги бусун, гьагъаб даруги гьекъун, рахӀатала кьизе букӀичӀого гӀакъуба-гӀазаб нилъеего гьабулугел чи. Цинги гьел гӀадамазда цӀудурал гӀакъилал абуни мунагь ккелари? Я, ккелия ккеларила? Гьел гӀадамазда цӀудурайил абун букӀулар. Гьелъ абула, дин гьечӀев чи цӀудурав вукӀулар. Диналъул къадаралъ букӀула чиясул цӀудурлъи, дин гьечӀолъиялъул къадаралъ букӀула чиясул ахӀмакълъиги. Гьебги лъазе ккола, вацал. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: إني لأستغفر الله. Жинца Аллагьасдасан мунагьал чури тӀалаб гьабулего. وأتوب إليه, дунев Аллагьасдеги вуссулего, في اليوم والليلة, сурдукъиялъул, 70 مرة, 70 нухалъ. Гьанже абизе бегьулеб, аварагас мунагьалищ харулев вукӀарав, магӀсумиявги вукӀун вугеб хӀалалъин абун. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, нилъее мунагь гуреб жо анбиял-русулаз жодоего мунагьлъун рикӀкӀунеблъи. БичӀчӀулеб гури, мунагь гьечӀониги, жодоего гъозго мунагьлъун рикӀкӀунеблъи. Гьелъ абула: حسنات الأبرار سيئات المقربين абур. Гурищха? حسنات الأبرار. Масалан, бинисбатха, нисбат халабун. Нисбат халабун. Цинги нисбаталъул магӀна ккола цо первый сорт, второй сорт, третий сорт, высшийги букӀинарищха? Высшиялда данде ккун первый ккола гӀодобегӀанаб, долда данде ккун второй ккола жеги гӀодобегӀанаб. Гурищха? Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоб жинца абураб ккола, Аллагьасул гӀазаматалда цеве, гурищха, жинда живго вихьичӀого, Аллагьасул гӀазаматалда цеве. لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абухъе, гьелъ абураб ккола истигъфар, умматалдаги малъун нилъ рукӀине гӀемер нилъеца гъоб битӀулелъун. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: ما أسر من استغفر. Жинца мунагьал чури тӀалаб гьабулев чи гьечӀила мунагьалда даимав чилъун. ولو في اليوم 70 مرة, 70 нухалъ мунагь кканиги. Ну, мунагь бокьун ккараб мунагь гуроха бугеб. Гьабулев мунагь, истигъфар гьабулин, чурулинеб, чурунилеб, гурищха? Гьеб жо ккола истигьза. Гьеб жо истигъфар кколаро, гьеб ккола истигьза, махсараде кквей. Гьаниб Аллагь чи вижун вуго, كل بني آدم خطاء абухъе, мунагь кколевлъун, ккуна гъосухъа гъаб мунагь, напсалда данде вагъулев вуго, цинги астагъфируллагь абуна, нахъе ккан астагъфируллагь абуна, гьев чийила жив мунагьалда даимавлъун рикӀкӀуларев. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: من أذنب ذنبا, щив чи вугони жинца мунагь гьабун, فعلم, жиндаги лъан, أن الله قد اطلع عليه, жиндаги лъан Аллагь жинде цинги ваккун вугевлъи, Аллагьасда жив вихьулевлъи, غفر الله له, Аллагьас гьесул мунагьал чурул. Ще, истигъфаралъул мурадго ккола надам, пашманлъи. Аллагьасда мун вихьулабун дуда лъай, мун гъо Аллагьасукьа нече, хӀинкъи, гъо гурищ кколеб тавба, истигъфар. Амма кӀалалъуц астагъфируллагьин абуна, щибго рекӀелъ хӀузурги гьечӀо, Аллагьасдаса хӀинкъиги гьечӀого, мужаррад гъо щиб кьелеб? Кьезе рес бугевила? ГьечӀо, гъо буго гъафулаб зикруго гӀадинасеб жо. وإن لم يستغفر, жинца кӀалалъ цинги астагъфируллагьин абичӀониги, чияс мунагь гьабидал гъосда лъанани, Аллагьасда жив цинги вихьулевлъунги нечон хӀинкъун гъов чи вугонани, гьебги истигъфаралъул бакӀалда чӀула. ХӀакъикъаталда астагъфируллагь гӀемер аби ккола дугӀа къабуллъиялъеги сабаб. Имам АхӀмадил къиса бу машгьураб, нужеда цо-цоязда рагӀун батизеги бегьила гъоб, цо гӀараб улкабаз гӀебедараб маха машгиталда сурдубан вукӀула. Гъозул гӀадат букӀичӀо нилъецан кинишка бихьизавули, я имам АхӀмадилан, гурищха? Яги телевизор гъогучӀо киса кивего фуланав вихьизавули, масала, дун теха, гурищха, яги хавте букӀар нуж те. Гъозул дов заманалъ имам АхӀмад лъалан, амма щив гъавил абун лъалароан. Ал-Имаму Гъазали Дамаскалда вугеб заманалъ Масжиду Амавиялда Завиятул Гъазали абун цо угол вудува, дов андува машгитлъу кколев чи гьавун гьагъадинан важан вахчун чӀун игӀтикафалъ. КӀудияв гӀалимчи гъав кинабги тун арав жо напс къачӀазейилан. Цинги гъосда дарс кьулев чи вихьидал, гъос цинги фулана, фулана, ал-Имаму Гъазалияс абун, ал-Имаму Гъазалияс абун вукӀинарищ, авги ватла хьелев хувагъав, авги гъосев. Цо суал гъос битӀизабула гъубаха. Ва битӀизабидал хадув ав ал-Имаму Гъазали вукӀилъарама, гъос бигьабун нух бусула гъубаса нахъе. Нахъе ула гъувасах. Ал-Имам АхӀмадги доб махалъ лъалароан, дадин хьвадизе вахъидал машгитал сордо бан чӀараб махалъ, вачӀун доваго будунас къватӀиве валагьизавула дов, дова цинги хьиталлъулев ала, дова вегун вукӀулав. Довасаги къасе вачӀизеги вачӀун, бохги ккун вахъархъун досдав аскӀоб букӀараб чед бежулеб чиясул дове жаниве рехула. Ал-Имам АхӀмадги вукӀинарищ хади балагьун чӀун, ха щиб дав чияс гьабулайилан, гъо чед бежулев чиясул тӀабигӀат букӀула, астагъфируллагь, буцун, астагъфируллагь, лъун, астагъфируллагь, курин рехун, астагъфируллагь, нахъвуссун. Гъосда лъала гъо чи дугӀа къабулав чи вукӀи. Гъос абулев гъосда, ле чийила, дур цониги дугӀа бугищила къабуллъичӀого хутӀараб, цо дугӀа бугила абула гъос, имам АхӀмад вихьагилан дугӀа абулев вукӀана жинца, жеги жинда вихьичӀилан. СубхӀаналлагь, абула гъос, дуда вихьи жив Аллагьас бохги ккун духъе реханинан. Гури буге? Бохги ккун духъе реханинан. Гьелъ истигъфар гӀемер гьабизе ккола, хасго нилъер заманаялъ. Беразул нилъер мунагьал, гӀундузул мунагьал, мунагь гуреб жакъа нилъер заманаялъ гьезего гьечӀо. Заводалъул нилъер жакъа мунагьазул. Цинги кьабул. وقال صلى الله عليه وسلم, цинги абулеб буго, يقول الله تعالى, Аллагьас абул: يا عبادي, я дир лагъзал, كلكم مذنب, нужер киналго ругила мунагьал гьарулел, إلا من عفوت, жинца цинги цӀунаравни хутӀизан, فاستغفروني, нужеца жиндаса мунагьал чури тӀалабе, أغفر لكم, дица нужер мунагьал чурила. ومن علم, щив чи вугониги жиндалъан, أني ذو قدرة, дун къудраталъул бетӀергьан вукӀун, على أن أغفر له, дица гьесул мунагьал цинги чуриялда, غفرت له ولا أبالي, дица гьесул мунагьал чуризе ругила, ولا أبالي, кӀвар гьабичӀого. ХӀакъикъаталда Аллагьас нилъедасан гьеб тӀалаб гьабулев. Цинги, بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьасул чан цӀар гьечӀеб, 100 цӀар, гьеб 100 цӀарул Ар-РахӀмани, Ар-РахӀим лъун, Ал-Къагьар, Ал-Жаббар абулев вугевила? ГьечӀелъидал, Ал-Мунтакъим абулеб бугелъун, гьечӀо, Ар-РахӀмани, Ар-РахӀим, гурхӀулев абун буго. وقال صلى الله عليه وسلم, من قال سبحانك ظلمت نفسي, БетӀалла, дица дир напсалда зулму гьабуна, وعملت سوءا, дица квешлъиги гьабуна, فاغفر لي, дуца дир мунагьал чуре, إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت, дуца гуни мунагьал чуруларин абун. غفرت ذنوبه, гьесул мунагьал чурула, ولو كانت كدبيب النمل. Ай, цӀунцӀрадул къасес гьадилха, цинги гьитӀинаб цӀунцӀрад дабиб битлъи гӀадинасеб бихьулареб бугонигицин абулеб магӀна гьеб ккола. وقال, Фудайлица абулев: توبة بلا إقلاع, тавбуйла чияс абулеб, гъолдасан жив вахъичӀого, توبة الكذابين, гьерсихъабазул тавбу буго. Ну гьаниб мурад ккола Фузайли рагӀиялдасан, икълагӀ вахъичӀого абураб, ай, тавба гьабулев вуго чияс, гъолдаса вуссаниги вуссичӀони кӀварги гьечӀо. Гурунани, цинги тавба гьабуна чияс мунагьалъукье ккана, тавба гьабуна чияс мунагьалъукье ккана, гъо чи казабги-мазабги абураб мурад гуро кколеб. Гьаниса мурад ккола хӀакъикъаталда гъов чи вуго тавба гьабулев, амма ургъел гьечӀо жиндие вахъаниги вахъичӀониги, астагъфируллагьги гъосие гӀадияб жо ккун буго, гурищха? Амма ракӀги бухӀун, пашманго, гъов чияс тавба гьабуна, вуссиларин къасдги буго, нахъеги ккана гъов факъир, нахъеги ккана, гурищ? Гьеб гъов чиясул хӀукму батӀаяб буго. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жоялдасан. Щегурелъидал нилъеда лъазе вукӀизе тавбу, истигъфар нилъеца гьабунагӀан, гьеб нилъее кутакалдасан пайда бугеб букӀи. Цинги гьаниса нилъее лъазе ккола цоги гӀемер нилъер букӀулеб жо ва мажлисалда гӀемер къваригӀинчӀеб хабар ккола жо ккола, гъуваса тӀаде вахъараб махалъ абизе рекъараб ИхӀялда хъвалхъе: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت абураб. Гьеб лъикӀаб буго жинца абизе, цинги жив ва мажлисалдаса тӀаде вахъулаго. الفصل الثاني, кӀиабилеб الفصل ила, في أدعية مأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم-асдасан цинги рачӀарал дугӀабазулъ жиб бугеб, аварагасдасан асаралъ жал рачӀарал. ويستحب, сунналъула, أن يفتتح الدعاء, жинца дугӀа байбихьизе, بقول, рагӀиялдалъун: سبحان ربي الأعلى الوهاب، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير абун. رضيت بالله ربا وبالإسلام, исламалдалъун, دينا, диналъул рахъалъги, وبمحمد صلى الله عليه وسلم, аварагасдалъунги дун разияв вуго абун, نبيا, ай наби, жив авараг вукӀиналдалъунин абун. Гьанисан суал кьезе бейла чиясха. Мисалалъе босани, нилъеца дугӀа абун щибин гьабилеб, Аллагьасул хӀукму-къадар, Аллагьас хъван гурищин бугеб, гурищха, къалда хисуларелъидал, дугӀа щиб кьелеван, букӀарас кьезе бейлари суал. Ниж хъвартихьун ругеб маха дова, жамагӀат дугӀали хъуго цуяв, о, магӀарда цо дав щетӀабазги ккун вачӀараб махалъ, цевегӀанго цӀалулев вукӀаразул цуяв ахӀуну дугӀа абизин гъосда гьадинаб. Авги цинги хисабасун лъун вуго чияв. Ассалам вуго цӀалун гъосдаде, إذا وقعت الواقعة, лъугьулеб жо лъугьун букӀин гьанжи нахъе вачейинавинав, гуруша, тезе бегьуларелъидал. Цинги суал буго, дугӀа нилъеца гьабиялъул магӀна щиб букӀулеб, къала Аллагьасул хӀукму, къала Аллагьас цебего къутӀун къачӀан бугунанина. Гьелъие жаваб ал-Имаму Гъазалия цӀа берцин кьулеб буго ИхӀяалда жаниб. فإن قلت, дуца абунани, فما فائدة الدعاء؟ ДугӀаялъул пайда щибилеб бугеб? والقضاء, Аллагьасул хӀукму, къала, لا مرد له, гьелъие нахъбуссиги гьечӀого. فاعلم, дуда лъай, أن من القضاء رد البلاء بالدعاء, къазалдасан бугила, цинги дугӀаялдалъун жиб нахъ чӀвалебха, цинги балагь. فالدعاء, дугӀайила, мисал бачула ал-Имаму Гъазалияс, سبب لرد البلاء, гъо бугила балагь нахъ чӀваялъе сабаб. واستجلاب الرحمة, рахӀмат тӀаде цӀаялъеги. Мисал бачула ал-Имаму Гъазалияс. كما أن الترس, доб къулден гьечӀищ? Къулден. يدفع السهم, чӀуречӀчӀидал, Аллагьасул хӀукму-къадар буго ун битлъинабун. Доб дугӀа бугила къулден гӀадинасеб жо, доб чӀур кквеялъе бугеб гурищха? ЧӀуречӀчӀулевги, доб биччалевги Аллагь вуго, дугӀа нилъеда малъулевги щив вугев? Я. Доб малъулевги Аллагь вуго. Нилъер иш щибха бугеб? Нилъер иш буго малъарабги гьабун вукӀиха. Гьеб буго нилъер иш. فيتدافعان, кӀиябго данде речӀчӀула, кӀиябго данде улила гъоб. Доб дугӀаги къабулаб дугӀаха. БичӀчӀун нужеда? Гьединго доб къалаги. فكذلك الدعاء والبلاء, гьединго дугӀаги балагьги бугила, يتعالجان, цуяб цуялъ жиб лечить гьабулеб жолъун. БичӀчӀулев гури? Сагъ гьабулеб жолъун. Амма дугӀаялъе ругел шурутӀалухъ. وليس من شرط الاعتراف بقضاء الله تعالى. Аллагьасул хӀукму-къадаралдалъул мукӀурлъиялъул шартӀалдасан гьечӀила, أن لا يحمل السلاح, ярагъ жинца барччунгутӀи. Аллагьас хъвараб жо бихьилин дие къулден щивазе, довехун рехун добги цониги сахӀабияв рагъул майданалани, Халид ибн Валидил къулден букӀани, радияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀабасул къулден букӀани, радияллагьу гӀангьу. Живго аварагасул къулден букӀана. Щеха гъол инчӀа, гьанже Аллагьас хъвараб жо бихьилейгам. Анила гъол. ИнчӀелъидал. Гьел ГӀумар асхӀабасул рагӀи буго, радияллагьу гӀангьуясул машгьураб, дов Шамалъул ракьалде улаго досда дандеги вачӀун абула, цинги цуяз гъуба тӀагӀун баккун бугин абун. Гъов нахъ вуссула. Цинги абулеб буго гъосда: «يا أمير المؤمنين، أتفر من قضاء الله؟ Мун Аллагьасул къазалдаса лъутизищ лъутулев вуго?» Гури вугеб? Гъос щибила жаваб кьураб? «أفر من قضاء الله إلى قضاء الله». Гурищ вугеб? Аллагьасул къазалдасан къазалде лъутулев вугила. Нилъги Аллагьасул къазалдасан Аллагьасул къаза дугӀаялде лъутулев вуго. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. БичӀчӀулев гуро, вацал? Гьеб буго. وقد قال تعالى, гьес абунила: «خذوا حذركم». Аллагьас Къуръан жаниб абулеб, нуца нужерго цӀуни ккве, абичӀила нуж Аллагьасул къазалде мугъги чӀван, керенги цебелъун рахъайин, абичӀелъидал. «وأن لا يسقي الأرض بعد بث البذر». Гьединго Аллагьас нилъеда абичӀила хьун хьан хадуб, гъоб лъалъагейин абун, гьанже Аллагьас хъвараб бихьилин тейин абун нилъеда, абичӀо лъалъейил абун нилъеда. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо цо. Хадубги кколеб буго: «اللهم فاطر السماوات والأرض». Ай дугӀа байбихьизе, цинги лъикӀадасан. «عالم الغيب والشهادة», жинда балъгоябги лъалев, тӀатарабги лъалев. «رب كل شيء», кинабниги жоялъул БетӀергьан, «ومليكه», ай, гьеб кинабниги жоялъул хангийила. «أشهد», дица нолъи абула, «أن لا إله إلا أنت», мун гурев чи гьечӀин абун. «أعوذ بك», дица дудалъун цӀуни тӀалабги абула, «من شر نفسي», жиндир напсалъул квешлъиялдасан. «ومن شر الشيطان», шайтӀадул квешлъиялдасанги, «وشركه», ай гьелъул ширкалдасанги, ай гьеб цинги гӀахьал гьабиялдасанги абун. Ай жинца абулеб гӀамалалъулъ Аллагь гурев жо данде къаялдасан абураб магӀна, гьеб магӀна букӀине ккелаха, тӀугалъ магӀна щивалъул. «اللهم إني أسألك», БетӀергьан Аллагь, дица дудасан тӀалаб гьабула, ай гьарула, «العفو والعافية», сах-саламалъ, «في ديني», жиндир диналъулъ, «وأهلي», жиндир агьлуялъулъ, «ومالي», жиндир буцӀцӀулъги, сахлъи-саламалъ. ТӀуцебе рехсана дин, ще диналъулъ гъоб гьечӀони чиясе пайда букӀунгутӀиялъ. Гьединго агьлу, агьлуги гьечӀони, динги гьечӀони чиясе буцӀцӀуца щиб кьезе, кьезе бугебила гъос? ГьечӀо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, дин букӀизе ккола тӀуцеве инсулъги эбелалъулъги, хадуб лъималазулъ, хадуб гъоб дуниялалъулъги букӀула щиб жо тӀагӀан. Гъоб гьечӀунани, гъоб дуниялалъулъ тату букӀуларо питна гурунан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. «اللهم استر عوراتي», БетӀергьан Аллагь, нижер гӀавратал дуца рахче. «وآمن روعاتي», гьединанго дуца ниж божараллъунги гьабе, нижер хӀинкъи бугеб жаласан. Доб буцӀцӀулъ тату-лаззат букӀула диналъулъ бугеб мех. Цо къиса буго гьаниб интересный, нужего бицизе, жакъа къуялъ гӀемер бугеб жо. Дова Кудали вукӀана ХӀалимиласул МухӀаммад абун чи вукӀун, дова берарав гӀалимчи. 50-й годах гьал заманалъ вукӀарав чи вуго. Гъосда абулани ШурухӀ МухӀаммадин абун. СалтӀа вукӀана ГӀали-хӀажи СалтӀииланги цӀаларав чи. Ункъо том Ибну ХӀажаралъул квералъ хъварав чи вукӀарав, дов заманиялъ дов гӀадин фикъи лъалев чи вукӀичӀин абула Дагъистаналда. Гьав ГӀали-хӀажиясухъе суал бачӀани, ас абула гьанила муцӀурдасангуни жаваб щоларин, анкьил болжалалда къварагӀан нуж Кудалире айн ХӀалимиласул МухӀаммадихъе дос кьунин абун. Досда абуланила ШурухӀ МухӀаммад абун, дов вукӀана шархӀал гьаризе букӀулев чи. ШархӀал гьаризе букӀулев чи. Ва хъвартихьуни гъов вачӀараб махалъ, Фатавал хъвартихьуни хъварав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил вац Сафадица бицараб къиса буго нижее аб. Жодор рукъу вачӀанила гъов. Аслу эменги цӀаларав чи АхӀмад-хӀажийилан. Цинги дол гӀалимзаби кколел заманги букӀун, къасе кӀиго гӀалимчи цо бакӀала сордо бачӀугин абун гъов ине вукӀанила хъвартихьунив цо дагьаб, цо динихъаб цо бакӀалеха. Инсуца абуна гъосда: «МухӀаммадин, гьанив сордо бачӀайин, мун улеб бакӀ цо гӀемер цо дин мин бугеб бакӀ гьеб гьечӀин», – абун. Анила гъов кин аниги гъов. Радал хъахӀлъиялдаго вачӀанила гъов жодохъе. Гъос абунила: «АхӀмад-хӀажиявин, дуца абухъе буго гьанин доб дозул иман хинкӀазулъ буго гьанин, мун къул бахун гъоркьехун ун гьечӀо гьанин», – абун. Аб нилъер заманги ккола, гӀемерисеб иман хинкӀазулъ бугеб заман. ГӀарац бугищ? Унгого гьесул муъминчи. ГӀарац гьечӀищ? Унгого гьесул факъирчи. Гурви? Я. Унгого гьесул факъирчи. Гьеб буго гьаб заманги батӀалъи гьечӀо. واعلم, дуда лъайила, أن الدعوات, дугӀаби, كثيرة, гӀемерал, فاشتغل منها, мун гьелдасан машгъуллъе, بما رأيت نفسك, дуда дур напсалъе рекъон бихьараб жоялдалъун, فيه, гьелъулъ, حاضرة, дуда дур напс гьелъулъ хӀузуралда бихьаралдалъун мун машгъуллъе. والسلام, Аллагьасул салам дуда лъегийилан. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда тухтерасда гурони нилъее данде ккараб дару бищизе лъаларо, тухтерасда гурони. Гьеб ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб, дуе дур тӀарикъаталъул хӀакъикъияв устарас дару кьулаго, дуца аб кье, доб кье, гъоб кьен абугел. Масала, ункъо чи цо палатал жанив. Ункъо чиха. Цо вуго цӀодорав, лъай бугев, хутӀарав лъабго вуго жагьилав. Мисалха нужее бачулев. Гьанже вачӀулев тухтер дараби рикьизе. Гьанже гъов цӀодорасе кьуна цо гӀурччинаб дару. Ав цо лъабгоясе, цоясе чӀаяраб кьуна, цинги цоясе, цинги ракьул кьералъул кьуна, цоясе цогидаб кьуна, алтлъула, нижее гьеб гӀурччинаб кьейилан, данде кколабизе. ГӀурччинаб досие данде кколеб батила, гьаб азие данде кколеб батила. Гъозда щиб лъалеб кинасе кинаб гъоб данде ккарабго лъазе рес бугебила? Цинги гьелъ нилъее дару кьулаго гъол чагӀи жалго тезе ккола щиб абизе? Цинги жодода нилъее маслахӀалъи пайда бугеб дару жодоца нилъее кьезе. Цо нухалъ хъван бачӀана цо щибилего салат битӀан гӀемераб кири букӀулина. Неца хъвараб букӀана гъуба, цинги ха цо рагӀи голосовой. Нугъаб цо-цоязда мекъса бичӀчӀун бугоан. Мисалалъе босани, цо спортшкола бугунани, гьанже Гамидова теха рикӀкӀад гӀанинчӀо, гъозае квеш бихьичӀо вукӀизе дурегӀан анани. Гамидовали улема заниматься гьавизе чи гъол чагӀазе букӀуларо гъол цоги-цогидаб ушубазе изе, мушубазе изе, дурас цоги цо щиб дол цо батӀа-батӀа цӀал ишанчи раккарал. Гъозе букӀула гъоб жодор правилалда рекъон гъов чи хьвадизе. Гъуве хьваданани гъов дува гьаниве регӀизеги регӀуларо. РегӀулевила? Дува гьаниве хьваданани гъов дува гьаниве регӀизеги регӀуларо. Элъ рахӀимагьуллагь ГӀабдулгъафур МухӀаммадил цо рагӀи буго, бахлъухъ вукӀун цо чи хъалиян бухӀулев, тӀарикъаталде лъугьараб махалъ, цинги хьитал рукъулев чи вукӀанила гъоха. ТӀарикъаталде лъугьараб махалъ гъосухъе цояв вачӀуну, цинги хьит букъейин абу, цинги вахъун гъос абуни, валлагьи, букъиларин абунила гъос, устарас кьураб вирдал гьарулаго, хъалиян бухӀицин регӀулев гьечӀин абу. Гурищха? Хъалиян бухӀицин регӀулев гьечӀин. ГӀемерал жал рукӀула гъоб. Гъоб тӀарикъаталъул нухалде лъугьинчӀев чи лъугьула жиндирго меркабазда цогидаб къияс гьабизе. Гъо мекъи буго гъосулха. Гъосул мекъи буго. Дува гьаниве гъов регӀуларо, бичӀчӀулев гури, яги гьанибехун гъос хӀакъалъулъ бичча-бихъанти гьабизе ккола. БукӀизе кколеб хӀакъ кьунани гъов дува гьаниве гъов регӀуларо. Гьеб цо. Цоги мисал буго, мунагьал чурей инсуца бицула, Махачкалада вукӀана Нурудин АхӀмадин абун лъикӀав муъминчи. Гьанже гьав кӀиявго гӀолохъанаб махалъги гьудулзаби, хадурги гьудулзаби. ХӀамзат устарасухъе индал гъос абунила гъосда цебе, жинца фулана дугӀа цӀалула, фулана дугӀа цӀалула, фулана дугӀа цӀалула абун. Гъос абунила гъосда: цӀалуге, дир вас, дуе кьурабги гьабун вукӀа, абги лъикӀ, добги лъикӀ, гъобги лъикӀин гьабунани, гъов чи нахъаса багьараб гьур гӀадин ватулин. Гьур гӀадин ватулин. ТӀоцеве дун ЧӀикӀа вачӀараб заманаялъ цо лъабго мутагӀил уна устарасухъе, жал дурани рикӀкӀун дарс гьавусизе инищин амуха цоги-цогидазухъе. Жакъа чӀаго рукӀинарищ гъолха мутагӀилзаби ругъал исламалъул хӀалтӀуда хӀалтӀулев, цо кӀигояв, лъабавулев гьечӀониги. Гьанже цинги гъозул бугеб программаги дагьаб жо гьечӀеблъидал, гъоза ккунха гъоб жал цинги кутакал винди кингали щидал чай абулеб, додинал чи жайлан ккун гъоза гьезего гьечӀел гъолги. Гьанже арал устарасухъе. Устарасда абун буго, асха, гьанже мугӀалим разилъулелъи лъаларин хайинаб, хосаму эв разилъулареб жоялда дунги разилъуларин абун. Хадуб гъов цуясул нахӀви букӀичӀо лъикӀ, неца гъосда абуна, нахӀви лъикӀ букӀинан гурилавуна, дов нахӀви малъулема дува гьаниве цӀацӀачӀого цо бакӀалъ вуссун чӀун вукӀаран. БичӀчӀун нужеда? Гьелъ, нужер цере ругел чагӀазда лъала, нужер мозгалъ хӀехьулеб жо, хӀехьулареб жо. Жакъа дихъе цуяс бачӀине буго, доба Сириялда лъугьараб цо жоялъулха битӀун гьанжал ватсапалин жал ругелъидал. Неца гъосухъе хъвана, лайсал хабару кал мугӀаяна, хабар гьечӀин бихьулелда релълъ. Бихьиги, ютубалъул бихьи гурибунги гьаб кӀиябго берда бихьизе ккун. Гьанже ав бихьараги гӀоларел кверги хъвазе кколилан. Гурищха? КӀиялги хъванеца гъосухъе, гьеб политика, жакъа бугеб политика, молоднякго, дур мазгабаз хӀехьуларин. Мазгабаз хӀехьуларин. Мун гьунде гьоркьове лъугьаниги, дур мазгаби гьелъ топитьги арулин гурищха, мун рикӀкӀадегӀан чӀейин. Цо-цо букӀула нилъер, дов сунца хӀехьулеб, хӀехьулареб вольт букӀула. Мисалалъе босани, бетӀер къунцӀулеб машинкада хъван букӀула чан вольталъ гъоб хӀалтӀулеб абун. Нуца трёхфазныялда гъоб къазабуни хӀалтӀулеб гъоб? ХӀалтӀуларелъидал, гьелъ гӀолохъабазда лъазе ккола жодор мазгабаз бусулебги бусуларебги жо. Ас дубе битӀана, WhatsApp-алсан цо дос гъубе битӀана, гъосо мисал буго, розетка батанщинаб бакӀалда жинди бетӀер къунцӀулеб машинка къазабулев чи ахирал цоял къазаб гъаб амусун цӀаги гьавун бухӀун гъавги хутӀана. Ще гъосие гъо бейлиле? Бевларелъидал. Гьелъ кӀванан рикӀкӀадегӀан чӀезе ккол. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Ва цоги гьаниса нилъеда лъазе кколеб жо буго, гьабулеб дугӀаби жал рукӀине ккола постоянный. Жакъа гьабуна, метер тана, сейс гьабуна, цо тана, лумейс гьабуна, цо тана, гъол чиясе пайда кьолар. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб ИхӀялда: «وكل وظيفة», кинабниги вазифа, «لا يمكن المواظبة على كثيرها», гӀемералда тӀад чӀезабизе кӀолареб, «فقليلها», гьелъул дагьаб, «مع المداومة», даимлъигун цадахъ, «أفضل», хирияб буго, «وأشد تأثيرا في القلب», рекӀелъ асаралъул рахъалъ кӀудиябги буго, «مع كثيرها», гӀемераб гьабулев вукӀиялдаса тун гьабун, тун гьабун, «مع الفترة», заманалъ, заманалъ, заманалъ гъоб гьабулев вукӀиялдаса даимаб цо ккуралъияб бугилан гурев вугев? Даимаб цо. Цинги гьелъ даимаб. Жакъа цинги 100 битӀана салат, метерисала цинги 700 битӀана, хадуб 300-ялде вачӀана, хадуб 50-ялде вачӀана, хадуб лъабгоялде, хадуб цоялде, хадуб тӀагӀунат. Бевли даимаб цо лъикӀаб буго. Даимабха. «ومثال القليل», дагьалъул мисал даимаб, الدائم, «كقطرات ماء تتقاطر على الأرض على التوالي». Цо гӀисинккун балеб цӀад букӀуларищ гъов лъикӀаб? Доб гӀемер балеб цӀадалъ рукъал риххизарула, букьал риххизарула, машинаби инарула гьецер цогидаб, гьелдаса гӀисинккун балеб лъикӀаб букӀулеб киниг. «فتحدث فيها حفيرة». Доб дагьалъила тӀинкӀун, тӀинкӀун, тӀинкӀун балеб гъолъила хӀур гьабулила. «ولو وقع ذلك على الحجر», ганчӀида тӀаде кканиги. «ومثال الكثير», гӀемералъул мисал, «المتفرق», бикь-бикьараб. Цинги, «ماء يصب دفعة», цадахъ чвахун бачӀулеб, «أو دفعات», яги батӀа-батӀа куцалха гьужум гьабун, «متفرقة متباعدة الأوقات، فلا يبين له أثر ظاهر», гьелъие загьирияб асар гьелъие букӀуларила балагьал тӀаде рачи гуруг. Амма нуца гъов даимго гьавунани, гьемаха хӀасуллъула чиясе унс гъолдалъун. Салат букӀа, зикру букӀа, гъолдалъун бачӀулев рукьи букӀа, гьебги ал-Имам Гъазалияс хъвадулев: «أن المحبة والأنس», рукьиги ракьиги, «لا تحصل إلا من دوام ذكر المحبوب». Дуца Аллагь яги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, дуе букьулев жо рехсе даим гьабиялдасан гуруг. «والمواظبة عليه», гьелда тӀадчӀи гьабиялдалъун гуруг. «وأن المعرفة به لا تحصل», гъоб жо лъайги хӀасуллъуларо, «إلا بدوام الفكر فيه», гьелъул пикру даим гьабун гуруг. Аллагь лъазе къварагӀанани кӀиго жо буго нилъеда Аллагь лъалеб. Цо буго даима пикру чияс гьаби, Аллагьасулъ гуро махлукъаталъул, кин Аллагьас гьаб дуниял бижун бугеб, кин жив вижун вугев, кин ризкъи кьулеб бугеб. Цоги буго даимго жинца Аллагь рехсе гурищха, хӀузуралда, адабалда, берцинаб куцалъ хасго, чӀагоял, магӀнавияб куца чӀаголъи бугел гӀадамаз нилъеда малъун, «وفي صفاته وأفعاله», гьединанго пикру гьаби бугила Аллагьасул сифатазулъги афгӀалазулъги. Амма Аллагьасул заталъулъ гурев, бищун щетӀе букьулеб жо бугила Аллагьасул заталъул лагъзадерица пикру гьабицинги къусизарица. Гьеб ккола нилъер мозгалъ хӀехьулареб жо. Гурищха? Нилъер мозгалъ хӀехьулареб жо. «وليس في الوجود سوى الله تعالى», Вужудалъулъ гьечӀила Аллагьги гуреб ва афгӀали, Аллагьас афгӀалалги гуреб жо. ولن يتيسر دوام الذكر والفكر. Зикруги фикруги чиясе бигьалъун кколаро, жинцаго даим гьаби, إلا بوداع الدنيا وشهواتها, дуниялги дуниялалъул шагьаватаздеги къулъ лъикӀ абун гуруг. Гурищ, амма гьаниб цинги квегӀаб кисада тӀад долларазул пачкаги лъун, гьаб чарахъа евробазул пачкаги лъун, ва зикруги фикруги букӀули? БукӀуларо, гьемаха букӀула щиб тукадедай ина? Ужин гьабизе Алеппоялдедай, яги щибдаб цоги бакӀалдедай, киведе инайилан. Гьеб буго, дуниялги дуниялалъул шагьаваталги тун гуруго. والاجتزاء منها, гьелдаса ватӀалъунги гуруго, بقدر البلغة والضرورة, чаречӀеб къадаралъ гуруго. وكل ذلك لا يتم, гьеб кинабго чиясе тӀубаларо, إلا باستغراق أوقات الليل والنهار, сордо-къо жинца тӀерхьизабун гуруго, في وظائف الأذكار والأفكار, зикрабазулги фикрабазулги цинги вазаифазулъ, аврадазулъ жинца тӀерхьизабун гуруго, гьесие гьеб хӀасуллъуларил. Гьелъ нилъеда ккезе бегьуларо къасеруйзан цо кӀиго нухалъ. Цинги вирдалги гьаруна, лъугӀизеги гьаруна, къулункъу сагӀат гьалжани цо баща сагӀат, сагӀатеха гурищ кӀиголъи лъабго те, хутӀараб 20 сагӀат дуниялда лъеделевги вукӀун, дуниялалъул бассейнахъ, гъосие къварагӀана цинги жив, ракӀги къвакӀарав, рухӀги бицатав, камилав гӀадамасан вукӀине гьедин жо букӀулевиле? Я, букӀуларо. Гьелъ нецца кидаго абулеб жо буго. Гьал салафиял абулел чагӀаз дагӀба гьабичӀого, салафу салихӀуназул заманги гьабулевани унгого, варагӀ, такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи гурищха? Суфиял абулез дагӀбаги гьабичӀого, цингиха суфиязул яшавги гьабулевани, дагӀба-къец тун, гьаб дагӀба лъугӀула. Гурищха? Гьаб лъугӀула. ГӀемерисеб нилъерго буссулеб буго жакъа къуя дагӀбадиялде, къацандиялде. ГӀумар асхӀабас абу, радияллагьу гӀангьуяс, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев вугеб, ахир заманиял халкъ букӀинила дагӀба гӀемераб, гӀамал дагьаб. Гурищха? ДагӀбадичӀого рачӀаро гьале какде. Гурищха? Вугев суфияв, вугев салафияв. Ле, дагӀбаги тун жа нилъер как базе. Кьабун цӀун буго машгит. Гурищха? Жакъа вачӀана, метер вачӀана, сес вачӀана, лумаес вачӀана, цӀун, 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 цо жо лъугьин батле. Гурищха? Бегьулари рачӀизе, чанги машгит гьалуго, имамги лъабго чигуни какдеги вачӀуларих. Яги имамгуни щуго чигуни какде вачӀула. Авал машгитахъ балай чан чи вачӀулищ гьелъамха? Балай. ДагӀбадиялъ щиб кьезе, кьезе буги дагӀбадиялъ? ГьечӀелъидал, нилъер къваригӀун дагӀбаги тун гӀамалалде рачӀиз. Вугищ мун салафу салихӀуназ? Валлагь, хадеги хеб къарну букьулеб, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго, тасаввуфалдаса мурад кколила нилъ салафу салихӀуназул даражалде щвей. Гурищ бугеб? Салафу салихӀуназул даражалде щвей. Нижее цояс бицулев цо русулъ. Жиндихъе вачӀизеги вачӀун кӀигояв дагӀбаданила, гьав цояв, гьав цояв рахъалъ, гьав цояв, гьав цояв рахъалъ. Жинца гьав легь, жиндир рукъояв дагӀбаги те, я мун гур гьеб бицеха, мустахӀикъ гьав гур, кӀияв вукӀана русда хӀарим ккоручих. Ну, цинги дие дагӀба биялъ магӀна щиб бугелан жинца гъоздахъ. Гурищха? КӀиясго бугеб русда ракь гьадинан хъат-хъат бан ккунха. ТӀукӀалъ нахъе жо течӀого. Гъобги ккун дагӀбадиялъ жо кьезе жо бугеби? Салафу салихӀун мун ватани мунги тавба гьабунуса, мун цоявги тавба гьабунуса, гьеб махалъ нужеда гьоркьоб Аллагьас цо жо лъугьинабизе буго. ГьечӀиле? Бегьулари гьабизе. Бегьулелъидал. Гьеб нилъеда лъазе ккола, вацал. Цин гаргадун абун чи Аллагьасде щоларо, дагӀба-къецалъги Аллагьасде щоларо, тӀарикъаталъул тӀухьдузги дагӀба какун буго, шаригӀаталъги дагӀба какун буго, гӀакъидаялъги дагӀба какун. Дун хасавтал вачӀарма къасе къачӀечӀого, дагӀбадилав, къацандилав вукӀаран, щиб дагӀват дир лъугьине вукӀаран, букӀани лъугьине. Расги лъугьине букӀичӀо. Расги лъугьине букӀичӀо. ДагӀбадие жо абулар, гӀаксал щетӀае букьулеб жо буго, нилъ дагӀбади нилъер ракӀал цоцадаса лъутизе рукӀизе. Нужее къваралар. Жакъа гӀадамазе дагӀба гуро къварагӀун буги. Мисал буго, жакъа руслъадиги дагӀбадилаго гӀемерисел лъимал лъугьула наркоманал. ГӀемерисеб рукъуб лъугьула саяхълъи, гурищ лъугьулеб? Анаша. Цере ругел дагӀбадулаго, жагьилзаби полный куцалъ ине рукӀула кире? Мекъияб нухалда, щай, интернетин жо бугелъидал. Машгидахъ дагӀбадила нилъги, къватӀиб букӀа-букӀар гьабул гӀамал халкъгих. Гъанкъул гӀадамал гӀургӀалда кӀиявго дагӀбадилоха. Гуриха, кӀиго чи вуго дагӀбадил, гъол щиб кьелех. Нилъеда кӀияздалги шаргӀалъ абулев бусурманчи хвасаравейилан, бевлилъидал. Эбу, гьеб кинабго проблема бу жакъа бичӀчӀи гьечӀулъи, дальновидность гьечӀулъиялъ гӀемераб зарал кьула гӀадамаз. Дальновидность букӀизе кканани, гӀемерал тӀухьдул регизе ккола, хъирщизе ккола, гӀамал гьабизе ккола, мисал бихьизабизе ккола. Нижеда абизе ккола, Хасавюрт гьаб шагьаралда 51 масжид бугунани, бащдалдаса цӀикӀкӀун, ишкал гьечӀого абизе ккола, гӀемерисел имамзаби какде рачӀуларин радал ругьали какде. Имамзаби. Гьаб машгитала дида лъала хасал гӀадамалго гӀелму цӀаличӀел. Не только цо гурохъ, 10, 15, 20, дун гьанив вачӀараб къоялдаса нахъе цо камичӀин абизе бевли. Цо камичӀин абизе бевли. Жакъа мисалалъе босани, гӀелму цӀаличӀел нилъеца жагьилал абун сасихъ гьарулел гӀадамал нилъедаса цереги ккун, нилъеца халкъалъе щиб вагӀза гьабизе букӀевха? Нуца вукӀеха, щиб вагӀза гьабизе букӀевха? Нуца абулеб дибираз вукӀулеб гуро гъов вукӀевха. Дибираз гъоб букӀуларо. Нилъеда нилъго лъазе ккеларищха? Я. Ккеларищ лъазеха? Эвле, дун вачӀараб кӀиго лъагӀел тӀубалеб буго гьанже, кӀиго лъагӀалица цо камичӀилангицин абизе кӀвел гьедигӀанги дида гьел чи камун рихьичӀо, 10, 15 абуниги чи вуго гьан регулярно гьаниса хасго бугули рогьаликадаса камулари. Рогьаликадаса вообще камулари. Лъица лъида малъизе бугеб гьанже? Я. Эбелалъ яс гьалдайищ, ясалъ эбелалайищ? Лъида нужеца вукьеха. Гьеб дица бицунеб жоялъе нолъи гьаб жамагӀаталъе хьвадулел чагӀаз гьабилаха. Дица бицунеб жоялъеха. Амма гӀемерисел нилъер машгитал рукӀула будунзабаз хӀебтӀух. Будун вали вугони дов факъир, чӀужуялъухъе рукъувацин инаро, вевекен вожан тун вукӀинаха. Гьедин бегьулила? Я. Гьеб дагӀватги гьабун къварагӀун нилъе, цуязе сафаалда рукӀизе, цуязе салафазда рукӀизе. Ва гъванща бихьаниги нилъеда бихьичӀо. Кидавци бихьулар. Нилъеца гьаниб тулев, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.